Lüüd, hier is een van de Deichgranaten. Ik bün hier midden in Südtirol in de Obstwiesen. Dat is en Trecker. Moin, Andreas! Wo büst du hen? Dat is en Spezialtrecker. De kann hier dör de lüttje, dat sücht man hier, dat is all ganz smaal, dor kann de Trecker dörfohren. Wo dat mit de Trecker wirklich geiht, dat verklaart uns nu Manfred. Manfred is hier Obstbuur, de weet Bescheed. Dat is ok sien Trecker un sien Jung, de dor op sitten deit. Hier is dat en Familienunternehmen un ik frei mi leep, dat wi jo nu verkloren könen in disse ne'e Verklorriel, wo dat hier in Südtirol mit de Trecker un de Obstburen so löppt. Moin, dor sünd wi nu also un dat is Manfred Kölln. Moin, Manfred. Moi, dat du hier mit mi nu en bietje de Lüüd in Noorddüütschland verkloren wullt, wo dat mit disse Trecker so löppt un wat du mit disse Trecker maakst. Kannst du mi verstahn? Ja, ich verstehe dich gut. Ich bin schon so oft beim Einkaufen gewesen, dass ich das ganz tadellos verstehe. Dat is Kulturuttuusch. Ik bün hier in Südtirol al faken west un du hest us ok al in Oostfreesland besöcht. Wat is denn de Ünnerscheed twüschen us Trecker, de wi so normalerwies dor op Straat sehn, un jo Trecker? Unser Traktor, der ist ganz schmal, weil wir brauchen den Platz für die Zeilen. Na, wenn wir da zwischendurch fahren, dann taten wir ja die ganzen Äpfel anfahren. Deswegen ist er schmal. Und hier hat Platz genug, dann fährt er es mit dem breiten Traktor. Hett dat en bestimmten Naam, disse Trecker? Ja, Meter 30 breit. 1 Meter 30. En Naam, einen Namen? Irgendeinen bestimmten Namen? Köönt wi dat noch mal? Dat öven wi tosamen. Dat is en Obstbauschlepper. Obstbauschlepper, also en Obstburenschlepper. Genau. Un us Trecker heet, lööv ik, Ackerschlepper. Ackerschlepper. Ackerschlepper oder Obstburenschlepper. Kupplung drücken, wie beim Auto. Kupplung? Ja, dat kann ik verstahn. Yay! Muss ich still machen. Dat is dat Wichtigste, gode Stimmung, Musik. Ja, nu warrt dat ok al stuur, ne? Jetzt verstehst du mich mal, ja? Woför is dat denn all? Das sind die Gänge. Kannst du noch wat verstahn? Brüllen ausstellen. Ah, wir brüllen weiter. De Gänge. Aver dat sünd ja Das sind ganz langsam Kriechgänge. Dann gibt's die normalen und dann die schnellen. Der geht bis zu 40 Stundenkilometer. Disse lüttje Ding, 40 Stundenkilometer. Wi fohren nu also dör disse Saken. Dat hier is so 'n typische Kiste, wo egentlich de Appels binnen sünd. Nu bün ik hier binnen. Ik weet nich, wo ik dat finnen do, aver ik sitt hier eenfach mal. Manni kann losgahn. Jesus. Falls dat dat Letzte is, wat ik för jo an Verklarius maken kann, hett moi west mit jo. Hollt jo fuchtig. Villicht sehn wi uns glieks weer. Manni, du hest dat in'n Griff, oder? Tschüüs. Ik kann överleven. Man hat echt keine Ahnung. Sehr geil. So, hier sünd wi noch mal. Direkt stahn wi in so'n lüttjen Gang, wo all de Appelbomen sünd. Manfred, dor liggen ja so vööl Appels op Grund. Worüm liggen so vööl Appels dor unnen? Un worüm hangen de nich mehr an'n Boom? Weil die sind schlechte Qualität und die schmeißen wir auf den Boden. Und die werden noch aufgesammelt. Maken ji denn noch irgendwat dorvon, oder? Und da machen wir Saft. Saftkonzentrat wird da draus gemacht. Oh, de Appelsaft kenn ik, de is leep lecker. Un dor boven hangen aver noch welkes, de worrn noch pflückt. Die sind noch gut. Ja, die werden gepflückt. Un kann man dat lehren? Wo lang düürt dat, bit man so een Appel van de anner ünnerscheden kann? Das sieht man gleich. Woran kann man dat sehn? Kannst du uns dat wiesen? Slecht. Okay. Der ist kaputt. Dat is düütlik. Dat kann man sehn. Un de annern, de sünd noch fein dor baven. Das da sind die Schäden von Hagel. Ah, okay. Und die müssen wir alle einschmeißen, auf den Boden schmeißen. Dat aver Die werden dann aufgeklaubt, in die Kiste rein und ins Magazin gebracht und dann wird aus denen Saftkonzentrat gemacht. lohnt sik ok noch. Also kummt nix weg, kummt nix in Müll. Na, Müll gifft dat nich bi'n Moppspaar. Dat is doch toll, oder? Dat warrt allens verwendt. Dat is mal nachhaltig, wöör ik seggen. So vööl Arbeit un so lecker Appels. Hey, wat Besünners. Wi seggen Tschüss an all de Lüüd un ik segg schönen Tag enk. Is dat, nee, Tag. Schönen Tag enk. Schönen Tag. Schönen Tag enk. Is dat so goot? Ja, goot. Un du kannst seggen, ik wünsch jo en moien Dag. Un ik wünsch di en moien Dag. Ja, Dag. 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 So. So. Besten Dank an Manni Köll, dat hett mi leep freit. Moi, dat wi dat maakt hebben. Un bit to'n nächsten Mal. Dreemal. Dat is südtirolerisch. Wiel's fein is. Ganz wichtig. Ja. In diesem Sinne, hollt jo fuchtig, hollt jo munter, hollt jo blied. Pfiat Denk. Dat is also Manfred. Jetzt weiß ich aber nimmer, wer das andere heißt. Dat is ja ganz an Sluss. Dat maken wi noch, dat maken wi später. Ja, maken wi to'n Sluss. Dat is jetzt nich. Soll ich de Brill noch? Ja. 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 Ja, ne? Ja. Besser schon. Besser schon? Ja, so. Dat is schöne Ogen. So, ja, hier en beten zurück. Wi hebben de Ackerschlepper un du hest de, oh, wat? Obst? Obstbauschlepper. Obstbau, ja, de Obstbauschlepper. Schlepper. Herr Jungs, dat warrt anstrengend nu mit Plattdüütsch. Schönen Tag. Schönen Tag. Wat? Schönen Tag enk. Enk. Wunnerbor, löppt doch. Dat is Kulturaustausch, Kulturuttuusch. Ik hebb dor al west, se hebbt bi us al west. Nee, ik bün hier al. Dat is Kulturuttuusch, Mama, ne? Dat is Kulturuttuusch. Ik hebb. So, jetzt. Moien Tag. Dag. Dag. Ja, Dag. Besten Dank. Ja. Bitte. Gern geschehen.